Июнӗн 15-мӗшӗнче Шупашкарти вокзалта пассажирсем чукун ҫул ҫине тухнӑшӑн Содружество пӗрлешӗве 20 пин тенкӗлӗх штрафланӑ. Аса илтеретӗп, билет туяннӑ ҫынсем пуйӑса ларайманран ҫапла хӑтланнӑ. Хула ҫывӑхне пассажирсене чукун ҫулпа Содружество компани турттарать. Пӗрлешӳпе республика хушшинче ятарлӑ килӗшӳ пур. Унта Шупашкартан Канаша куллен икӗ вакун ҫӳретмеллине палӑртнӑ. Республика вара тӑкаксене бюджетран саплаштарать. Июнӗн 15-мӗшӗнче, эрнекун пулнӑ ку, шӑпах халӑх дачӑсене кайнӑ вӑхӑтра чукун ҫул ҫине пӗр вакун ҫеҫ тухнӑ. Билетсене вара самай ытларах сутнӑ. Пуйӑса вырнаҫайман ҫынсем рельссем ҫине ларнӑ. Пуйӑс ҫур сехет каярах хускалса кайнӑ. Вакуна вырнаҫайман ҫынсене вара автобуспа илсе кайма тивнӗ. Регнум информаци агентстви пӗлтернӗ тӑрӑх, Атӑлҫи транспорт прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ. Пуйӑссен шутне чакарса Содружество пӗрлешӳ Чӑваш Республикин правительствипе тунӑ килӗшӗве пурнӑҫламан. Унсӑр пуҫне вакунра ҫын нумай пулнӑран тӗрткелешӳ пуҫланнӑ. Ҫавна май ҫынсен правине пӑснӑ. Ӗҫе прокуратура хутшӑннӑ май кӑҫалхи июль уйӑхӗнчен Шупашкартан Канаша икӗ вакун, канмалли кунсенче виҫӗ вакун ҫӳретме пуҫланӑ.